Mapagpalang aldo kekongan pu. Luid ya ing kaluguran tamung eskwela, ing Santa Rita College, kasi ngening aldo ngeni, maganap ing signing ceremony, ing pilatan na ning tampok, metung pung grupu da ring talagambul ning arte, musika, poesia, at ugaling Kapampangan, kambe na ning kaluguran tamung eskwelang Santa Rita College of Pampanga. Buri mi pung dinan mayap a oras ing masipag at talentadong elementary principal ning eskwelang iti, nang aliwa pu nung aliwa i Sir Randy, kambe na pung Ma'am Marita Gando Valerio, ing consultant na pu ning library, abe no pu ring kayang mangasipag na empleyado na abe-abeng saup-saup at mitmung lugud na megobra bang misakatuparan ya ing programang iti. Mapagpalang abak kekongan pu. Masaya kami ngening aldo iti uling kayabe mi ya i Sir Johnny Kayanan. O, ngening aldo iti, pekaimportante pu kasi iya ing memo o Memorandum of Agreement signing between Tampok, which means talagambul ning arte, musika, poesia, at ugaling Kapampangan, between the two, itang metung a kayabe ming eskwela, ini pung Santa Rita College of Pampanga. Ngeni pung abak alas 10 gawan. Anya, masaya ke ngan pu, atyu ya pu i Sir, menibatan ya pa king United States of America. For how many years? More than 50 years, nandun po siya, pero ing puso na ay Kapampangan talaga, e na akalingwan ing salitang Kapampangan. Anyang makapakananu, buri na kumabie ing amanung Kapampangan a sisuan tamu. Ngeni, atin kung buring kutang kaya. O, nanu mu ing daramdaman mu kanyan? Well, siyempre, masaya ako. Malamat ku na ing panini. Malamat ku na talagang tinap-tinapan ning mikametung a masikan a masalese saken, saken a vehicle para manimuna, magmalasakit king pangagambul na, pangasese, at pamipalabung king kekatamung amanung sisuan. Buri ku mu pung kutang kekayu, o ba't wa sabi yung ing amanung Kapampangan, balamu matua ya, masakit. Anung tulad niya? Mengari mu waring para kanaku, ing tune nang kabilyan ning amanung sisuan, ing Kapampangan. Balamu wari ka para kanaku, metung yang malapit na king utan. Malapit na talagang malumpawi, ne? Malapit na talagang mate. Prueba ku keka, ing mismung kanakung pamilya, paunakan ku, anak da reng kanakung kapatad, apu ku. Detang edad a manibat king toddlers, ne, reng bingut, ne, reng gustu lalaki, anggang ding mag-teenager. E no Kapampangan. Aku mismu, kasakit na mag-relate kanaku, pota bakit Kapampangan, buri da Tagalog. So, ngeni, panalimbawa ke ing Kapampangan, ing amanu, ne? Malulumpawi ne talaga. At datang ing panahun, nung e tamu i-arrest yan, ne? Nung e tamu pigilan yan, nung e tamu pututan yan, anti kanyan a kalakaran na kalimut yan todo ring kayanakan ning Kapampangan. Ing mga magsilbing, ing akit tamu keng daratang a panahun, kalupa ne ning metung a lengguahe a nakaragul keti Pilipinas, ing amanung sambal, keng Zambales, ne? Dinatang la ring Ilocano, dinatang la ring Kapampangan, dinatang la ring Tagalog, uling ken, keng Olongapo pung meging center ne ning kayan, ne? Keng balam regionalizing kaya. Melting pot, arapen, ne? Dinatang la ring Kapampangan, Ilocano, Bisaya, dinatang la ring. Kilingwan de reng Zambaleño ing karelang amanu. Anya ngeni, pilan na la mu, mapilan na la mu, mapilan de magsalitang sambal ngeni. O keti king kaya, keti king Kapampangan. Dakal pa. So, nanu pu, sir, abangan tala retang yayaliwang aktibidades na sinadya nang SRC Elementary Principal, Sir Randy. Pota, mikit ta pu king another time. Wa, dakal a salamat. Thank you. Kekayu. Ngening masabla nang kayabakan a ini, pabustan yu ku pung pakilala ku kekayu ing mangayap at matenakan tamung pesitagun, ating misyung palablaban ing api at pasiknangan ing lugud tamu king kekatamung amanung sisuan. Bibie ke pu kekayu, mumuna, ing pamuntuk o presidente na pu ning Parnasong Kapampangan, ing kekatamung kaluguran, i Bishop Elorde Mendoza Zambrano. Mayap a abak pu. Ing tutuki ya pu, ing malagung presidente ning Tampok, Ma'am Nenita Santos Reyes, mayap a abak pu kekayu ngan. Bibie ku ing mayap a oras, mayap a abak pu. Bagkus pu, salamat pu na amit ko pa pu retang ali tamu pu. Ing buri ku pu sabian, proud ke pu at pasalamat ke pu, lalu na pu pinili ye pu ing kekaming balen para pu isulung ing kekatamu pung Kapampangan na language, ne? Ngeni pung kaorasan, magaganap ing signing ceremony king Memorandum of Agreement, pilatan na ning Tampok ampo ing Santa Rita College. Deti pung aduang mesambit la, ila ing gumambul keng arte, musika, poesia, at ugaling Kapampangan. Ready naman pu reng kaduang grupo, mamirma keng Memorandum of Agreement. Kompleto no pu kanyan deng tagapirma, ne? Kompleto ne pu. Atsu no ngan pu. Dakal pung salamat. Ngening kaorasan pu, tinggap do reng certificate of appreciation da rening kekatamung bisitang pandangal. Aldo pu kekayu ngan, kayari na pu ning pamamirma ketang Memorandum of Agreement na ing Tampok ampo ing SRC, misaupan na pung kambulan ing Amanung Kapampangan. Keni kami pu ngeni keng resort nang Sir Johnny, ban keni na ke pepakanan lunch. Ngeni pu, itinan kaming oras, ban mina akapanayam ining maragul a opisyalis na ning Parnasong Kapampangan, ya ing tagurian, ya ing ausan dang hari. Hari ning Parnasong Kapampangan. O, Ate Marit, kota buri meng kuknan nung nanu buri mung kutang kaya. Sige. Mayap a gatpanapun kekayu, sir. Marita pu ing lagyu ku. Ngeni, buri ku pung kutang kekayu nung kapilan kayu pu megumpisang meging hari ning Kapampangan. Hari na ning Parnasong Kapampangan. Nya pung banuang 2020 something, e ku na tandaan exactly. Buri ku rin pung abalu. Hari ning Parnasong Kapampangan. Nagkaya mu kapilan? Potang pabie, kabang pabie ku, potang bete na, pati na naman. So, lifetime ya pu yan, sir. Hanggang mabie kayu, corona, atsu pa kayu. Ngeni kota pu. E ta na Kapampangan. Ito pala yung Tradisyon sa Ay, tapos, buri ku pung kutang kekayu. Nanu pu kaya ing masanting, tauling pamanyalita, kakanita, a-inspire mu la keng Kapampangan, aengganyu mu la deng kayanakan, sinupan deng salitang Kapampangan. Talamitan mu kareng eskwela, di ba, pagkatawag na ako. Uling eskwela, nung makiugnayan la, lalu na reng maestra. Aturu reng anak mag-aral, mangkanita, mabiasa lang mamigari, mabiasa lang sumulat, mabiasa lang mamasa. Kapampangan. Kayari mi ya pung akasabi ing hari na ning Parnasong Kapampangan, ngeni pu, munta ta naman keng presidente na ning grupung Tampok. Yapin ya pu ing malagung Mrs. Net Reyes, apelyidu ke pu. Ngeni pu, atin ya pu kanung buring kutang i Ma'am Marita kaya. Shoot, ing kutang, Ma'am Marita. Okay. Interesado ku pu kasi nga balu nung kapilan ya pa megumpisa ing Tampok organisasyon. Okay. Ing Tampok, which is, ing buri na sabian, talagambul ning amanu, musika, poesia, at ugaling Kapampangan. Ngeni, bayu ya pa mu ini actually merehistru keng SEC, milabas a bulan, ing mumuna ming grupu ing pamag-PKLK, buri na sabian, Pamag-aral king Kultura at Literaturang Kapampangan. Anam yang banua ing PKLK keng lalam na ning Parnasung Kapampangan. Ngeni, e dilan mi ya, at kain na ning Kapampangan, anya gewa mi yang grupu. So, ini, bayu ya pang rehistru king SEC, king Securities Commission. So, ngeni, meging presidente ku mu naman king PKLK for 7 years. Ngeni mu naman, kingwa na ku mu ring presidente ning ari ning Parnasung Kapampangan, Mister Renato Alzadon. Makananu ya pu kayang ma-inspire deng kayanakan, makanita, luguran de at kaulan de ing amanung sisuan tamung Kapampangan? Wa, masanting yang kutang yan, ma'am. Ing pakibat ku kanini, mumuna aluguran de reng kayanakan ing amanung Kapampangan, magumpisa ya king bale. Nung deng Kapampangan, deng pengari, pakisabian da lang Kapampangan deng anak da, kanita, mabiasa la namang Kapampangan. At abalu da nung nanu ing ugali at kulturang Kapampangan. So, maswerte ya pu ing eskwelang SRC at maswerte ya ing balen ning Santa Rita kasi meging bisitang pandangal mi la reng opisyalis ning tampuk, ampo ing ari na ning Parnasung Kapampangan. Marakal a marakal salamat pu keng pamagbisita yu king kekaming balen. Dakal mu naman pung salamat keng panimbita yu kekami at panuanan na katamu ning Ginung mayupaya. Dakal pung salamat. Salamat. Pampanga.